Ya, ini anak-anak sedang naik kapal di pelabuhan Lampulo. Oh, macam aneh orang ini ya. Bentar ya. Nah, coba bentar. Nah, ini anak bayi nih, anak Melani dia. Nah, nih, bos. Nah, ayo. Naik atas. Naik dulu, berdiri sini. Iya, berdiri. Biar mau bagian doang. Nah, berdiri. Hap. Dah. Pak, ayo naik sebentar. Tahan. Ayo panas. Naik. Iya. Nah. Lambat. Ya Pak, bawain. Kami di atas kapal, guys. Ini kapal lain lagi ya? Iyalah. Oh. Mana dia? Pak, Papa jangan pelan. Hati ya. Go! Mana kita? Terus Hah? cari ikan hiu. Kita lah. Oh, lebih besar lagi nih. Hah? Ini dah ada Iya. apa di dan apa nona? Tadi saya ada kapal lewat di situ. Udah yuk. Nanti marah yang punyanya. Hah? Oke guys, cukup sekian. Wow. Oke, sampai jumpa lagi. Bye.